ajak moné nak nu inget kén drama. Déwa Ratu. Wau bén liu dingeh tiang nak paling. Kéngkén? Paling kadéna di Ksirarnawa ada drama. Apa? Ijo adané to di Ksirarnawa. Makéré ngigel. Kéngkén? Terik mua malu. Pang sing maplilutan bunguté. Apa? Ksirarnawa kadén nyinasi makesir. Apa adan to? Wau, Bu, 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 paling tiang ngalih drama kéto né. Ajan. Oh, mara liu nak dingeh cang kéto. Enggak, Mas. Mara, Bu, Bu, paling tiang ngalih drama, mara blés kéto teka méluas. Mara blés kéto méluas. Yah, Déwa Ratu. Oh, Déwa Ratu, eh? Napa dingeh tiang meringkes. Oh, meringkes. Napa dingeh tiang meringkes, Mén Dukuh, kéto bener. Sajan, saut kencang ya bener-bener. Kéngkén, Bat, kéngkén, Bat. Napa man manté, kata tiang. Oh. Darpana ba tata ba. Kalih umah lima kén banjaré. Ilang uling balé dangin. Paling banjaré ngalih-ngalih bangkén Mén Dukuh ké. Yé, tau-tau. Samping tukadné dini jrégég kéné udah bungan jepun. Coba pikir to. Pocol nuduk bungan jepun. Jani 15 tali ya kilo. Daya kan? Pada nak nu pidan di 100 tali, baik dija ada. Duag dayané 15 tali, ba didiana nuduk bungan jepun. Ba di mall ya ngadep ba didiana kéto. Ya kuda 15 tali ya. 15 tali. Rugi. Ma yang ditu, ya kuda. Wih, sing ningeh orta. Don? Di Ubud né di Sayan gumi né. Oh, gumi anu drika. Gumi Torres to. Torres to. Mon? Déwa Ratu. Mak ya di Sayan ja kuda? 1 M. Aduh, yan makéto, kal kirim kemu jeponé nah. Dak apa kemu? Wéh, aduh, telung, telung, telung. Jepun kan ngelah, jepun kan? Jepun kan, asli jepun. Kirim kemu. Nggih, yan 1 M. 1 M, 1 kilo. Punyané wah 5 pun kan? 5 pun ya 1 M. 1 M. Aduh, demen. Tanah bén 2 are. Nyi ngelah bungan jepun matataang sertifikat. Bokmu. Padahal nak saja bungan jepun iki 1 M. Saja. Jepun. Oh, genah. Jani kéné naé. Man, man. Pertama yang dadi nak bajang adalah penampilan. Nah. Biar ora drama lansia. Lansia tu artiné? Lanjut usia. Tapi cang nyelekak dini sik generasi ini gitu. Pang misi masih né muda né. Basil né generasi kéné potongané. Embe apen kéné, kéné masih titiang perintah tu. Engkén. Kéné kuangan bungut empos. Bes saja batak orin meli pupur kan sing mataguang amat ya. Men suba aja beli yang pupur. Apa? Pupur Sari Ayu. Apa Sari Ayu? Orin meli Sari Ayu, Sari Rapet beli anyi jang. Nonas bedang. Yang penting kan misi sari. Beda fungsinya. Oh, yén Sari Ayu fungsiné? Kumpulan sari-sari membuat diri paling cantik dan ayu. Kalau Sari Rapet? Kumpulan sari-sari membuat diri banyak empet. Aduh, yén ngoné gedéné kéngkéné ngempet. Tergantung ja perawatan. Nih, deketané cara peragawati, eh. Lemon tea. Nih, nih, bengkok, bengkok. Apa tuh, apa, apa tuh? Napi, napi? Lemon tea. Eh, mara dingeh, eh. Wah, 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 apa? Wah. Lemedi. Bah. Ibu sing ten mau balik TV. Di TV apa tinggal? Lemon tea. Oh, lemon tea. Lemon. Lemon. Jeruk. Tea. Teh. Artiné? Lemon tea. Kudiang? Teh rasa jeruk nipis. Kudiang to, kudiang? Setiap hari minum teh rasa jeruk nipis. Oh. Kéné wadadéné. Oh. Teh rasa jeruk. Berubah, nipis. Berubah. Oh, berubah. Berubah sekat minum jeruk nipis, eh. Ah, man, man, berubah. Jeruké nipis-nipis, eh. Ah, yén Kor Déwa? Cang nebal-nebal aja. Apa perubahannya tuh? Artinya jeruk berubah. Adi bisa kéto, Adi. Yé. Yén benehné minum jeruk nika kan wah, nipis. Kulitné katama to kayak gitu. Oh, bo. Yén kucit makan kulit debong, ngeténang lu. Ngeténang. Iraga kulit jeruk bakat daar kéné ba dadiné. Ngeténang. Tapi sing kéngkén. Nggih. Angkal né ba ngranang biar kudiang merawat déwéké, tantangan hidup tuh besar sekali deh. Oh, sampun yén dadosan. Cang nak makita sing nganten sebenarnya. Da kéto raga. Nyanan kadung kelewatan nyén kalau ring Rido ora. Né bepikir ya. Timpalé mara 6 bulan nganten di pisaga. Engkén. Pidan fotoné cerit, cerit. Oh, kéto. Aduh, jani ba aplai-aplai ya nangé. Men dia ba aplai-aplai lantas bapané kéngkén. Pidan bi Déwa Ratu di mara matunangné tepuk ba ya iraga sing ngajak tunang, ya ngajak tunang. Ah, engkén. Mesra luar biasa. Ah, mesranya? Kéngkén mesrané. Teklik kita batis ngetanya. Dina ya. Tunangané kénten. Né muani kéto batné. Di kéngkéné ajak ka pura ke Maseti bareng-bareng. Iya natad sandalné. Wih, ané muani natad. Ah, né lo ngaba pemuspan kéné nyincing amat. Hati-hati ya, kéto batné. Amat tuh tresnané makilit. Tresna sekali. Bo nganten, terus. Nggih. Basang gedé. Misi nyuun banten. Nggih. Masandal tinjek. Tapi kita Nya ya cara ogoh-ogoh nih, Don. Ah, nggih, mboten. Tenang, nggih. Aduh, berarti sing cang sing percaya kena maning-maning. Oh. Di perlu manis, nyunyur manis. Nggih. Oh, nggih nganten, kali meceki kan asli. Aneh. Tinggal di tiang pro tugas pengantin ini, nah, nika, pro tugas nganten ini, ngintip can asli nganten. Oh, indang lemo sing ngelagaé ngintip pengantin. Tengok tiang kok intip lah. Unduk kéné, raga kan membantu ya. Nggih. Membersihkan kamar pengantin, begitu nyalana undangan, yu begaé karena timpal nganten to. Oh, berarti cara pembantu. Ah, kamar pengantin mah genep misi. Napi sih, ya? Telepon, tape deck, sofa, Softex. Magenep misi gitu. Nggih, nggih. Kan ke kamar mandi misi. Woi. Ngudiang kamar pengantin misi kamar mandi. Ati bisa di kamar nih. Pang aluh pengantin magupek. Nak ngudiang bisa magamel tukang. Pak Onceng, Pak Onceng, Pak Onceng, Pak Onceng. Begitu dasang. Nggih. Pas sedang anu tuh dompet kat abo kamu. Tahu-tahu jag hilang dompetnya. Inget man bersih-bersih di ruang pengantin. Nggih. Bakat kamu yang pas bawa pengantin sedang di kamar mandi. Begitu. Tinggal ya Srio, Srio gitu. Manus bener jak dua gitu. Oh, berarti man kesempatan kamu maling-maling dompetnya. Oh, bener. Baru kebet tanlong na dompet cang selep. Bener, iki enak. Macelep cang tanlong. Oh. Ya macelep tanlong. Pengantin ngebles di kamar mandi. Aja dua. Aman ngangon, dan ngangon pakaian biasa. Pengantin besul di kamar mandi. Ah, betul. Tahu dia langsung menék ranyang. Begitu? Cang nu tanlong ayo. Kengkeng cang ngentot cang sing bani. Begitu menék ranyang langsung merayu, merayu. Tak, kengkeng merayu. Mata yang lentik. Siapakah yang punya? Kita buat nenek mandi. Saut elo. Kengkeng. Satu jaja milik abang. Ati keto ati mungkin ati. Beriku ya gelut kita ada. Oh, sing nyidang bernapas. Oh, sing ngenu-ngenu nah. Awadat. Gunung Agung dan Gunung Batur. Siapa yang punya? Ati, berpikir cang tanah. Adi ngapa Gunung Agung, Gunung Batur? Oh, kengken maksud nganten ngapa Gunung Agung Batur? Oh. Kebit encang uli seprai itu. Oh, engken. Oh, ternyata nih orang. Adi Gunung Agung. Gunung Agung, Gunung Batur berarti nyonyone kan lantangannya ya. Gunung Agung. Gunung Agung sih, Gunung Batur sih, sih gitu. Ah, nak mula kedo konen juang cara gunung data-data oke juang kono ilih nyonyone. Ayo. Kono kedo orang ngenu-ngenu nang boleh mana mirip. Nah, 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 ngenu nang nih. Dompet ini siapakah yang punya? Cang, itu cang anu. Pesu jauh lihat anu. Aduh. Sangkala. Sangkala kan. Dompet misi wako. Lombo ya tuh kan urus sekatu yang Roma. Kalau mau kita sing nganten tiba ngelah panak ben. Nah. Awalnya apa bedanya panak lo jak panak wani? Pecuru bayi. Yén pecuru bayi, hah? Yén panak muani berarti ngaba keto. Ah, keto. Nah, ngaba tabio, ngaba tabio. Yén ané lo ngaba cobek. Sing. Menapi? Yén pecuru cenik nih, Tik. Yén panak lo tuh paling banteng uli mara lekad. Tiban tengah ge menyonyo bebelas. Oh. Nang luh to. Yén panak muani? Kanti ogel gigine nu lagi. Itu perbedaannya to. Oh, yén begitu ngadéna ngelah panak muani. Ah, to ba sangkal jani ba kéné. Sebenarnya yang kan masemeton ngajak dua, i mbok yang nak sayang sajan kén yang. Nika sampun, man-man mangkin Cokor I Déwa sampun wénten manggih ida iraka. Uling ada sing pelih, uling limang dina sané mbok yang sing taén panggih. Nak biasane asal ba mbok yang ke salon, yang ajak ke salon. Men mangkin menawi ring gedongan menawi ten. Dija ya ibun yang ini nah. Ah, jani kéné ban, adéné ibu takon. Nah, ida ibun Cokor Déwa takénang. Jo sebenarnya mbok yang ini.